Tiimu ya Kituzi eteebire goora yaayo y'okubanza omu dakiika ya kabiri, etyo yaayongyeramu endiijo omu dakiika ya kana nikwo kuhendera ekicweka ky'okubanza aha goora ibiri ahari ziro kandi ezindi goora ina baziteebire omu kicweka kya kabiri. Omuzaano ogu gubaire gutebenkanisiibwe Pooriisi ya Bushenyi kureetaho enkwatagana n'abantu Kandi bwanyima y'omuzaano ogu bagizireho ekigaaniiro. Ekigyendererwa ky'omupiira ogu nitwenda kugyezaho kunwanisa abantu na pooriisi. Nitwenda abantu batwire nibatiina pooriisi kwonka obundi pooriisi oshanga etaine enshonga. Mbwenu nitwenda ngu abantu banwane na pooriisi kandi ebintu byanguhirwe nangwa n'enkozi z'ebihagaro ahabw'okuba tihaine oku zirikubaasa kweshereka relationship yaaba eriho pooriisi n'abantu. We are engaging with every community that has a team. Because you can see now the kind of uh, people that came to support their team, they are very many. And our strategy is that at half time, we have some ministers you have seen, and we talk to them because they are always very many at half time. And we talk to them a few words, and we, we understand each other, and they know that police is not, uh, is not in any way uh, their enemy, but it is there to serve them very well. Omuganda gari nkaaga, tiimu y'omupiira eya Mbarara Motors FC egwire kikazi n'eya Kamu FC omu muzaano gw'omukago oguzaaniirwe aha kishaayi kya Kakyeka. Ogu gubaire guri omurundi gwa kabiri tiimu ezi zikukwatagana hamwe na bwanyima eya Motors kusinga Kamu goolo emwe ahari ziro enshumi nkye ehweire. Wilber guma otaahe omunda oyemerere n'abantu nooraba noobaha gapu basibe omupiira. Tokiriza tasobora kukushara. Ekyokubanza kyabanza kuteera refu, refu yabanza yashara goora yitu y'okubanza. Nomanya washara goora y'okubanza abazaani nibajya oku baruzingamu moraro. Kwonka egyo goora ku orikugirekaho bafuna okubyudinga kufuna eyakabiri. Refu yayoreka sayidi, ba rayinazi nabo bayoreka sayidi. Turiyo nitwimpuruvinga n'abasambi abamwe baaba batariho so turiyo nitugyezaho kwimpuruvinga kusinga oku twasamba omupiira ogu eizooba eri at least nawe twareeba twayongyeraho amaani kandi twayongyeraho na tactics ezi turiyo nitusambisa tiimu ezindi.